te vaatate Mikke TV-t, mina olen Maik ja siin ma nüüd olen Küprosel, aga see, et mina olen siin, ei tähenda seda, et ei peaks vaatama Mikke TV-t, Haapsalu Interneti TV, mis pakub nii põnevaid sündmusi kui ka seda, et mu õde on siin. Tere! Ka... Tervitused Mikke TV-sse! Ja unetud jutukas. Unetud jutukas kõige tähtsam, et seal ju meie põhiline klientuur ongi. Ära zoomi nii palju, palun. Väga naljakas. Aga... Selle lõikame välja. Nautige Eesti suve ja olge tublid. Saadame hästi palju päikest ja kuumust Eestisse. Ja saadame ühe tumeda mehe Eestisse ja tagasi. Peagi olen uuesti Haapsalus ja Eestis. Ma filmin ka kõrgul. Ole hea. Kõrgul ikka filmin ka kõrgul. Ma ei tea. Tegid oma loomingute. Maha ei niida. Aga ise valmistasid ka neid. Always smile. Your love hanging high. Sunshine. As the rose of God.
lõpetanud või ei ole? Ei, seda ma veel ei ole. Ma ei jõua nii kiirelt ära juba. Aga see kreem on hästi hea. Aa, värske. Okei, siis ma panen kahe kõrva vahel. Sulle meeldib. Väga hea. Läheb nii tugilt. Tõttu märksid veel. Elu nagu paradiisis. Ma ei teagi. Kus on ilja maailma? Või nii juba ilja. Okei. Väga hea!